Есышықәса еиԥш, сынтәагьы Аҟәатәи амузеиқәа рҟны имҩаԥысит Аԥсны итрадициахаз акциа «Амузеи аҿы аҵх». Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҿы аҭаҩцәа ирзыԥшын уи амш аҽны асааҭ 12 инаркны. Араҟа ас еиԥш иҟоу акциа рхы аладырхәуеижьҭеи 7 шықәса ҵуеит. Амузеи иаҭааз алшара рыман Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынбеи, атәылахьчара актәи аминистр Владимир Аршбеи ирызкыз ацәыргақәҵа ахәаԥшра. Амузеи ахыбра аԥхьа убасгьы Владислав Арӡынба имаҵуратә машьына гылан. Иара убас ахәаԥшцәа ирбарц рылшоит Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа Екатеринеи Алықьсеи Синиавскиааи ирызку ацәыргақәҵа. Ари акциа Европа ауп иахьалагаз акыр шықәса раԥхьа. Уи ҵакыс иамаз уи акәын, хәыда-ԥсада, уахынла ауаа адыԥхьаланы, акультура иадыԥхьаланы ирбарц, ираҳарц амузеи аҩныҵҟа иҟоу аҭоурых. Ныҳәа дук еиԥш имҩаԥаҳгоит, иара иахьатәи амш жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш ауп. Убри инамаданоуп иара акциа аӡбара шыҟалаз. Убарҭқәа ҳаргьы ҳрылахәуп, ҳгәы иаахәоит, аиаша азыҳәан, избан акәзар, ирацәаҩны иҳаднаԥхьалоит. Аҵакы амоуп, ҳара ҳҿы абилеҭқәа ҳҭиӡом, хәыда-ԥсада ианаҳҵоит, аха ҳара ҵакыс иҳамоу программак ҟаҵаны, егьины абас ацәыргақәҵақәа ҟаҵаны иадҳаԥхьалоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи асасцәа рзы рышәқәа аанартит лаҵарамза 18, асааҭ 11 рзы. Араҟа аҭаҩцәа идырбан Алықьса Чаҷба Шервашиӡе, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Тариеи, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, археолог Вадим Бжьаниа ирызкыз ацәыргақәҵа. Алықьса Чаҷба Шервашиӡе изкны иаартыз ацәыргақәҵаҿы иҟан иара убас иԥҳа Франциантәи ашәындыҟәра иҭаҵаны амузеи иазаалышьҭыз асахьаҭыхҩы ихатә маҭәахәқәа. Урҭ рыбжьара иҟан иара аус злаиуаз амаҭәа, иҭихыз асахьақәа зну ашәҟәқәа, акаламқәа, ҳәа азгәалҭеит аҳәынҭқарратә музеи аамҭазтәи аҭоурых аҟәша аиҳабы Клара Герзмааԥҳа. Акциа «Амузеи аҿы аҵх» Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахы аланархәуеижьҭеи сынтәа 9 шықәсоуп. Уажәы араҟа ицәырган Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа. Ари литературатә музеиуп, уи иара ҵак ҷыда амоуп. Ара алитература, ажәа еснагь аԥыжәара агоит, апоезиа. Маҷк ашьҭахь, нас, сааҭк аҟара ашьҭахь, араҟа иҟалоит апоезиа сааҭ ҳәа иҳамоуп апрограмма, еизоит ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҿарацәа сынтәа иааҳаԥхьеит, Дырмит Габелиа, Аинар Ҷыҭанаа, Зынҭариа, Аслан Зынҭариа уҳәа, абас аҿарацәа ааҳаԥхьеит. Урҭ дара ражәеинраалақәа реиԥш, иара ус Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа, егьырҭ аԥсуа поетцәа, иара аурыс классикцәа ражәеинраалақәа ирыԥхьараны иҟоуп. Ахәылбыҽха аԥсуа литература апатриарх ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа реиԥш ирыԥхьеит рхатәы ажәеинраалақәа. Аԥсышәала ҳанцәажәо, акы ҳацәшәаӡом, усҟан ҳамҩашьо, гхакгьы ҟаҳҵаӡом. Аԥсышәала ҳанцәажәо, ҳара ҳҳаракуп, ҳаламыс, ҳапату ишьҭыхны иаҳкуп. Аԥсышәала ҳанцәажәо, ҳӡыхьқәа ҭабаӡом, ҳабдуцәа рызқәа ҭыԥ усҟан иҵысӡом. Аԥсышәала ҳанцәажәо, ҳагәқәа разуп, иаҳныҳәогь ныҳәоуп, амшра изыԥшуп. «Амузеи аҿы аҵх» жәларбжьаратәи акультуратә акциоуп. Раԥхьаӡа акәны иара мҩаԥысит Франциа, 1997 шықәсазы. Аԥсны ари акциа амҩаԥгара хацыркын 2015 шықәса инаркны, аҳәынҭқарратә музеи аԥшьгарала. Милада Ԥырлиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.